Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, а верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телефон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Тӧрыт Коми му туялан котырлы тырис 100 во. И такӧд йитӧдын миян студияӧ локтіс Алексей Рассыхаев, тайӧ котырын веськӧдлысьӧс вежысь. Видза оланныд, Алексей Николаевич. Видза оланныд. Но, Алексей Николаевич, медводз ме тіянӧс чолӧмала тайӧ ыджыд пасӧн, 100 во. И сэтшӧм юалӧм, гашкӧ, заводитам сёрнисӧ сысянь, казьтыштам, мыйсянь тайӧ котырыслӧн олӧмыс заводитчис, кор чужис тайӧ котырыс. Официальнӧя тайӧ котырыс чужис 100 во сайын, 1922-ӧд вося ӧтдак корат тӧлысь 16-ӧд лунӧ. Сылӧн тайӧ чужан луныс, и ӧнія кадӧдз тайӧ лунас ми нуӧдлывлам ыджыд чукӧртчылӧмъяс, конференцияяс, медым нимӧдны ас му туялысьясӧс, тӧдмалысьясӧс. Вот. Но дерт, тайӧ чужис, туялан котырыс эз дзик пыр да, вот, ӧти кӧсйӧмсянь вӧлі кутшӧмсюрӧ удж нин нуӧдӧма. Ми тӧдам, мый 19-ӧд нэм на вӧліны татшӧм ас му тӧдмалысьяс, кодъясӧс ӧтувтліс Роч географическӧй общество. И вот тайӧ туялысьясыс вӧліны пӧшти быд Россияса регионын. Найӧ аскадӧ чукӧртісны уна материал, став тайӧ материалыс чукӧрмӧма вӧлі Тенишевскӧй бюроын, Тенишев нима бюроын. Вот. И уна поколение краевед сэки вӧлі. И, шуам, Архангельскын вӧлі восьтӧма торъя юкӧн, найӧ тшӧтш туялісны ассьыныс регионсӧ, и сэтчӧ вӧлі тшӧтш пырӧны миян Коми муысь тӧдмалысьяс, шуам, сійӧ жӧ Андрей Андреевич Цембер, да, сэн зэв зіля уджаліс. Вот, Андрей Цембер, мыйӧн тӧдса, сійӧ кӧть и поляк ова, да, но сійӧ оліс татӧні Комиын вель дыр, и сійӧ чукӧртіс коми-роч кывкуд, сійӧ чукӧртіс коми мойдъяс, и аслас тшӧт вылӧ йӧзӧдіс сійӧс. И ӧні ми вот тӧдам вот сэтшӧм важся коми мойдъяс. Вот, и, ну, ыджыд сэтшӧм вот пай сійӧ пуктіс аскадӧ. И вот буретш тайӧ йӧзыс чукӧрмисны 1922-ӧд воын, медым восьтыны татшӧм котыр. А сэки нин вӧлі татӧні Коми муас сідз шусяна педтехникум, кӧні вӧлі дасьтӧны школаын велӧдысьясӧс. И сэтчӧ локталісны мукӧд ыджыд каръясысь велӧдысьяс. На лыдын Алексей Семёнович Сидоров, да, коді татӧн чужліс, велӧдчыліс, корисны татчӧ. Василий Александрович Молодцов, локтіс дзик кыдзкӧ вот тадзи тӧдтӧм миянлы Алексей Николаевич Грен. Сійӧ мортыс, коді туявліс Кавказса культура, фольклор, кыв, вӧлі Харьковын велӧдысьӧн, и кутшӧмкӧ ногӧн сійӧ веськаліс Усть-Сысольскӧ. И вот буретш кор чукӧрмисны уна пӧлӧс сикас йӧз, мыйлакӧ Алексей Гренӧс вӧлі бӧрйӧма медводдза веськӧдлысьнас тайӧ туялан котырас. Вот. Быттьӧкӧ сӧмын на локтіс, некымын тӧлысь мысти сійӧс пуктӧмаӧсь веськӧдлысьӧн, да? И дерт, ми гӧгӧрвоам, мый сылӧн вот татӧні тайӧ котыр чужӧмас пайыс зэв тӧдчана. Сійӧ, сылӧн вӧлӧма нин татшӧм опытыс, велӧдан опыт, сійӧ ӧтитор котыртӧма, мӧдтор котыртӧма, кор сійӧ вот уджавліс сэні Кавказын, Украинаын, вот сійӧ унатор нин удитлӧма вӧчлыны, сылӧн зэв озыр татшӧм веськӧдлан опытыс вӧлӧма, и сійӧс дерт вот бӧрйӧмаӧсь медводдза веськӧдлысьӧн. Вот, и шуам, ме чайта, мый сійӧ абу бӧръя морт татӧні, эз бӧръя мортӧн вӧв сы кадӧ. Вот, зэв тӧдчана морт сійӧс пыдди пуктылісны. И шуам, весиг татӧні некымын во оліс сійӧ и удитіс унатор вӧчны. А сэки кутшӧм могъяс вӧліны тайӧ котырыслӧн? Мый найӧ вӧчисны? Вот колӧ татӧні висьтавны, мый миян сэки Усть-Сысольскын, Коми муын, этша мый вӧлі 20-ӧд вояс заводитчигӧн. Сӧмын на помасис гражданскӧй война. Вот, сійӧдзыс вӧлі медводдза мировӧй тыш. Вот, татӧні эз вӧв кутшӧмкӧ вылыс тшупӧда велӧдчанінъяс. И дерт, вот тайӧ медводдза педтехникумыс, кытчӧ сӧмын на велӧдысьясыс чукӧрмисны, сӧмын на кӧсйӧны велӧдны, да. и унатор тані вӧлі позьӧ вӧчны, код кыдзи вот шуисны, тані пӧ эжа. Эжа, кодӧс колӧ лэптыны. И тані кытчӧ он кутчысь, сэтӧні и позьӧ мыйкӧ вӧчны. Миян, шуам, и вот, и та вӧсна вот, шуам, Коми му туялан котырӧ ӧтувтчисны, и найӧ ас водзас пуктісны ведь ыджыд могъяс. Тайӧ эз вӧв ӧнія гӧгӧрвоӧм, кыдзи сӧмын краевед. Тайӧ котырас пырисны йӧз, кодъяс кӧсйӧны туявны пыдісяньыс. Унатор вӧлі туялӧны медводз экономика, Коми мулӧн экономика, да, найӧ чукӧртӧны вӧзйӧмъяс и сетӧны тайӧ вӧзйӧмъяссӧ Коми муӧн веськӧдлысьяслы. Мый колӧ вӧчны, медым экономикаыс уджаліс. Кӧні миян мупытшса озырлунъяс, кытысь колӧ босьтны да кытчӧ позьӧ мӧдӧдны тайӧ вузаланторъяссӧ. Тані вӧлі история, культуракӧд, кывкӧд йитчӧм торъя секция. И найӧ ассьыныс вӧзйӧмъяссӧ вӧлі сетӧны чукӧртны материал, медым лӧсьӧдны сійӧ жӧ небӧгъяссӧ. Лыддьысян небӧг, велӧдчан небӧг коми кыв, коми литератураысь. И историякӧд йитӧдын, да, вот медым история гижны, колӧ источникъяс тӧдны. Ог ӧд ми сӧмын йӧзлӧн сёрни вылӧ ыстысьӧ либӧ фольклор вылӧ. Сідзкӧ, колӧ чукӧртны небӧгъяс. Та вӧсна найӧ шыӧдчисны мукӧд архивъясас, мукӧд библиотекаясас ыджыд корӧмӧн мӧдӧдны Усть-Сысольскӧ став небӧгсӧ, став, кӧні мый сӧмын эм, кодъяс йитчӧмаӧсь Коми мукӧд. И вот татшӧм ногӧн зэв ыджыд, зэв уна небӧг вӧлі локтӧма Коми муӧ. И вот тайӧ небӧгъяс подув вылас заводитісны гижны коми войтырлысь историясӧ, Коми мулысь историясӧ. Вот мукӧдторсӧ вӧлі йӧзӧдӧма ичӧтик статьяясӧ, но ыджыд монографическӧй уджъяс эз вӧвны. Вот. И шуам, та боксянь зэв унатор вӧлі вӧчӧ тайӧ Коми му туялан котырыс. Тайӧ вӧлі эз сӧмын краеведъяслӧн чукӧр, тайӧ вӧлі туялысьяслӧн чукӧр, кодъяс ас водзас пуктісны зэв ыджыд могъяс. И шуам, медся сэтшӧм вот тӧдчана торйыс, шуам, Алексей Чеусов вӧзйис восьтны вочасӧн Коми мулысь академия. Вот мукӧд регионас ӧд эм, шуам, Татарстанын кӧ, да? Татарстанлӧн наукаяс академия эм. Башкортостанын татшӧмыс эм. Коми муын вӧлі тшӧтш вӧлі вӧзйӧны татшӧм академия восьтны. То есть тайӧ ёна вылынджык тшупӧдын, да? Но ми гӧгӧрвоам, мый миян весиг тані туялан институтъяс эз вӧвны. Миян эз вӧв велӧдчан, вылыс тшупӧда велӧдчаніныс, сійӧ лоис официальнӧ 1932-ӧд воын сӧмын. Вот, и дерт, тайӧ колӧ уна вӧлі кадколаст, медым татчӧдз воӧдчынысӧ. И вот нӧшта мый ӧтитор тані колӧ содтыны, Коми му туялан котырыслӧн кывйыс вӧлі сэні зэв ёна кылана. Сы дорӧ кывзысисны, сылысь виччысисны уна вочакывъяс, вӧзйӧмъяссӧ. Шуам, вӧлі восьтӧма областнӧй архив, кытчӧ кутісны чукӧртны став Коми Республикаысь вичкоясысь ёнджыкасӧ материалъяссӧ. Вот татшӧм ногӧн метрическӧй небӧгъяс сэтчӧ воисны, вӧлысьтъясысь быдсяма приговоръяс и сідзи водзӧ, мый ӧні Национальнӧй архивын миян куйлӧ. Вот та подув вылын миян ӧні туялысьяс нин лӧсьӧдӧны, шуам, быдӧн ассьыс рӧдвужсӧ корсьӧ, 17-ӧд нэмӧдз, да, татӧн материалъяс эмӧсь, корсьӧны, переписнӧй небӧгъяс, сідзи водзӧ. Вот тайӧ материалсӧ вӧлі чукӧртӧны. И восьтӧма вӧлі нӧшта на и краеведческӧй музей. Сійӧ коркӧ вӧвлін, но война кадӧ кусіс ставыс, а Коми му туялан котыр вӧчис сэтшӧм ногӧн, медым выльысь восьтны музейсӧ, сылы сетісны торъя жыр, вот, и тасянь ставыс заводитчис. Тайӧ вот сэтшӧм эз ыджыд кадколастын вӧлі, сэсся вот 20-ӧд вояс помын, 30-ӧд вояс заводитчигӧн. Да. Ставсӧ тупкисны. Тайӧ, позьӧ шуны, вӧлі сэтшӧм зарни кад, кор виччысьтӧг ставыс тадзи ыпйытнитіс, ӧзйис и кутіс уджавны. 10 воысь этшаджык тайӧ вӧлі. И тайӧ каднас зэв унатор удитісны вӧчны. Йӧзӧдісны сэки «Коми му» журнал. Коми му туялан котыр водзмӧстчис, медым тайӧ журналсӧ лэдзны. Бӧрыннас тайӧ журналсӧ мырддис Коми обком. Вот, и кутіс йӧзӧдны сэні эз туясян материалъяс, а кутіс йӧзӧдны ёнджыкасӧ ассьыс шуӧмъяс, постановлениеяс, сідзи водзӧ. Вот, и кор, шуам, босьтісны сійӧ журналсӧ, Коми му туялан котыр кутіс йӧзӧдны ассьыс запискаяс. Петіс сӧмын вит номер, но тайӧ зэв вӧлі тӧдчана тор, сы вӧсна мый аслас журнал лоис, кӧні вӧлі туялан уджъяссӧ йӧзӧдӧны. И нӧшта на и кыв комиссия торъя на вӧлі лэдзӧ сёрнисикасъяс серти торъя небӧгъяс. Кык сӧмын и петіс, но тайӧ зэв тӧдчана торъяс ӧнія кадӧ тшӧтш. И вот, шуам, тайӧ Коми му туялан котырас уджалісны сэтшӧм нималана ӧні йӧз, кыдзи Илля Вась, кыв кузя ёна водзмӧстчис, Алексей Семёнович Сидоров, сійӧ археологияысь вӧлі. Сэтчӧ писькӧдчи этнография, сэсся бӧрнас фольклор, кыв, и вот ми шуам ӧні сійӧс энциклопедистӧн, сы вӧсна мый сійӧ быдлаӧ вермис пырӧдчыны, быдтор удитіс восьтыны. Артмӧ, сэтшӧм краеведение, асму туялӧм, сійӧ сэтчӧ унатор позьӧ сюйны, да? Сэтчӧ унатор. И фольклор пырӧ, и этнография, и литература. Да, вот рочӧн кӧ краеведение шуӧны, да, комилы, гашкӧ, комиӧн кӧ сійӧс ӧти кывйӧн он шу сідзи. Асму туялӧм, асму тӧдмалӧм. Сідзкӧ тайӧ сэтшӧм юкӧн, кыдзи позьӧ тӧдмавны чужан мутӧ. И тані вермасны петкӧдчыны уна нырвизя туялысьяс, уна сикас йӧз. Ӧтар боксянь асьныс туялысьяс, да, вермас ведь и физик туявны, вермас и сэні нӧшта кутшӧмкӧ мукӧд наука писькӧдчысь, вермас и школьник тӧдмавны, вермас сэні журналист. Вот, и ставныслӧн лоӧ аслас пай, медым тӧдмавны чужан мусӧ. Но сэсся тайӧ вот котырыс миян тупкысис, пӧдласис, сэсся сӧмын 80-ӧд вояс помын, да, выльысь ловзис, позьӧ шуны, да? Да. И вот сэки уджыс кыдзиджык муніс, сэні ведь дзик нин мӧд олӧм вӧлі, мӧд йӧз. Да, вот колӧ вот шуны, мый Коми му туялан котырыс вӧлі 1930-ӧд вояс пансигӧн тупкӧма, сы вӧсна мый сэки 90-ӧд вояс помас кутісны корсьны врагъясӧс, кодъяс оз лэдзны овны роч мулы, СССР-лы, вот, корсьны кутісны шовинистъясӧс, националистъясӧс, и быдлаын вӧлі вот татшӧмыс, да. Кодъясӧс кӧ пуксьӧдісны, кодъясӧс кӧ лыйлісны, вот, кодъяс кӧ лагерь пыр мунісны и бӧр воисны, вот, и дерт, татшӧм здукъясыс зэв сьӧкыд вӧлі водзӧ тӧдмавны мусӧ, йӧзыс эз кольны, да, юрнуӧдысьяс эз кольны. И 31-ӧд воын Коми му туялан котырыс официальнӧя тупкысис. Тупкисны сійӧ. Но кӧть эськӧ вӧліны сэтшӧм воськовъяс, медым выльысь восьтыны, шуам, Георгий Афанасьевич Старцев, сійӧ медводдза профессиональнӧй этнографӧн, позьӧ шуны сійӧс коми этнографӧн. Вот, сійӧ вӧлі кӧсйӧ восьтыны выльысь, медым туявны, но сылӧн эз артмы. А вот места вылас йӧзыс, кодъяскӧд найӧ уджалісны, шуам, корреспондентъясӧн найӧс позьӧ шуны, найӧ весиг 36-ӧд воын вӧлі ысталӧны музейлӧн архив, музейлӧн адрес вылас ассьыныс гижӧдторъяссӧ, фольклор гижӧдторъяссӧ. Вот. Медым найӧ сэтӧні чукӧрмисны. Вообще котырыс нин абу вит во чӧж, а корреспондентъяс век на мӧдӧдалӧны материалсӧ. Вот. И дерт, вот тайӧ историясӧ тӧдӧмӧн вӧлі кӧсйӧм выльысь ловзьӧдны чужан му туялысьяслысь котырсӧ. И 90-ӧд вояс помын тайӧ артмис. А лоис тайӧ вот татшӧм ногӧн. 87-ӧд воын Полтава карын нуӧдісны краеведение серти ставсоюзса конференция. И сэтчӧ тшӧтш ветлісны Комиысь йӧз, кодъяс локтісны и юксисны тайӧ мӧвпъяснас Сыктывкарын олысьяскӧд. Вот, и мӧд воас нин вӧлі чукӧртӧма конференция, кӧні шуӧма, мый колӧ быть лӧсьӧдны татшӧм котырсӧ официальнӧя, а сы могысь колӧ учредительнӧй конференция нуӧдны, да, и регистрируйтны тайӧ котырсӧ. И вот Коми АССР-са министръяслӧн совет шуӧмӧн на сэки вӧлі вот лӧсьӧдӧма вот татшӧм котырсӧ официальнӧя. Регистрируйтӧма медводдза веськӧдлысьнас лоис Лариса Павловна Рощевская. Тоже абу Коми муын чужлӧм морт. Сійӧ чужліс Урал сайын. Вот, сэсся локтіс татчӧ, Сыктывкарса университетын вӧлі история велӧдӧ. Сійӧс тшӧтш бӧрйисны медводдза веськӧдлысьнас. Вот, чуймӧдана на история. 22-ӧд воын бӧрйисны Гренӧс, коді локтіс Кавказысь, да? Вот, тані миян Рощевская, коді вот тшӧтш мукӧдлаас велӧдчис, локтіс Сыктывкарӧ кыпӧдны тӧдӧмлунсӧ студентъяслысь. Вот, и татшӧм ногӧн артмис, мый ловзьӧдісны выльысь котырсӧ. Ӧні миян Коми Республикаын, эм абу кутшӧмкӧ лыдпасъяс, кымын краевед? Официальнӧ некутшӧм абу. Абу, да? Ми весиг асьным огӧ нуӧдӧй. Дерт, миян Коми му туялан котырас эм веськӧдлан котыр, правление, да? Сэтчӧ миян пырӧ 20 гӧгӧр морт. Тайӧ ёнджыкасӧ Сыктывкарса уна пӧлӧс учреждениеын уджалысьяс, эм туялысьяс, эм велӧдысьяс, эм библиотека, музейясын уджалысьяс, сы кындзи миян мукӧд районсьыс эм координаторъяс. Вот, медшӧр активыс вот 20 гӧгӧр морт. А сідзсӧ ми тӧдам, мый зэв унаӧн татшӧм уджсӧ нуӧдӧны. Вот, шуам, Ухтаын торъя эм асланыс котыр, краевед клуб, кытчӧ пырӧ 100 гӧгӧр морт. Сосногорскын эм. Вот, миян ӧні локтісны, ми аттьӧалам гижӧдъяс, почётнӧй грамотаяс дасьталім. Вот, 20 мортъясӧн аттьӧалӧмъяссӧ корӧны на вылӧ, кодъяс зіля уджалӧны уна во чӧж. Вот, но, дерт, дзик оз ставнысӧ индыны, да? Вот, и та вӧсна вот та вылӧ кӧ мытшӧдны, дерт, тані сюрсъясӧн вермас лоны. Та вӧсна мый ас му туялысьӧн позьӧ шуны быд мортӧс, коді уджалӧ библиотекаын, школаын, музейын, коми культура шӧринъясын. Найӧ ассьыныс пайсӧ пуктӧны. Да, талунъя лун йылысь ми сёрнитыштам на, а ӧні кежавлам неыджыд реклама вылӧ. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. А нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. А ми водзӧ нуӧдам сёрни. Алексей Николаевич, вот Коми му туялан котыр талун кыдзи олӧ, кутшӧм талун тіян могъясныд, кутшӧм удж нуӧданныд, конференцияяс, тӧрыт тіян вӧлі конференция, ме тӧда, кодъяс волісны? Тӧрыт миян вӧлі 100 во тырӧмлы сиӧм конференция. Восьті ме Каналан Сӧветын конференциясӧ, сэсся водзӧсӧ уджалі мукӧдлаас нин. Вот, и сэтчӧ волісны и Коми Республикаса юралысь, и Каналан Сӧветӧн веськӧдлысь, министерствояс, кодъяскӧд ми пыр уджалам, тайӧ культура министерство, велӧдан министерство, национальнӧй политика министерство и мукӧд учреждениеӧн веськӧдлысьяс волісны миянӧс аттьӧавны, чолӧмавны. Дерт, нимкодь, сы вӧсна мый 100 во ӧтчыдысь, вот, и казялам, мый власть боксяньыс эм отсӧг чужан му туялысьяслы, и найӧ и чужан му туялысьяслы тшӧтш тайӧ казялӧны. Вот шуам, тӧрытъя сёрниын гӧгӧрвоам, мый налы зэв нимкодь, вот мый власть локтӧ и кывзӧ наясӧс, и ме чайта, мый водзӧ вылӧ татшӧм уджыс лоас. Тайӧ вот зэв татшӧм буртор, нимкодьтор. Вот висьтавны кӧ, мыйӧн ӧні олӧ Коми му туялан котырыс, то колӧ казьтыштны бара жӧ, мый олӧмыс миян вежсис. 20-ӧд воясад эз вӧв ни вылыс тшупӧда велӧдчанін, эз вӧв туясян институтъяс, ӧні буретш миян тайӧ ставыс тырмӧ, да? Вот миян тырмӧ и кыв-литература институт эм, эм миян Сыктывкарса канму университет, кӧні вермасны велӧдны, да, мукӧд каръясас эмӧсь миян тшӧтш вылыс тшупӧда велӧдчанінъясӧд. Дерт, ӧні туясян институтъяслӧн асланысджык могъяс, и Коми му туялан котырлӧн неуна векнялыштіс ачыс тайӧ нырвизьыс. Тані вот нӧшта позьӧ шуны, мый Роч географическӧй обществолӧн на коми юкӧнӧн найӧ ас вылас босьтӧны экономика туялӧмсӧ. Экономика и ставыс, мый сыкӧд йитчӧма, тайӧ туризм, экология. И вот уджалан вынъяссӧ тӧдмалӧм, вот найӧ ас вылас босьтӧны вот тайӧ юкӧнсӧ. И миянлы кольӧ сӧмын ӧтик векниджык нырвизь, тайӧ история да культуракӧд йитчӧмторъяс. Но и татӧні колӧ шуны, мый уджыс вывті на уна. Вот тайӧ петкӧдлӧ миян конференцияяс, кодъясӧс ми зілям быд кык во, ӧтчыдысь кык вонас нуӧдны. И чукӧртам ми сэтӧні пӧшти став кар-районсьыс йӧзӧс. Локтӧны и найӧ, кодъяс уна во чӧж нин пырӧдчӧны чужан му туялӧмас, ёнджыкасӧ тайӧ арлыда йӧз. Гӧгӧрвоам, мый йӧзыс петӧны пенсия вылӧ, налӧн кадыс унджык лоӧ. Кадыс унджык, да. Найӧ заводитӧны уджавны архивъясын, корсьны чужан йӧзсӧ, унаӧн нэмъясӧ бергӧдчылӧмӧн. Вот шуам, ме ачым помнита, вот ме школьникӧн на вӧлі, и сэки миян история велӧдысь туйдіс менӧ чукӧртны рӧдвуж йылысь юӧрсӧ. И сійӧ петкӧдліс, мый колӧ шыӧдчыны медся олӧма йӧз дорас, юасьны да, коді сэні вӧлі миян мича пӧрысьяс, мый помнитӧны, кор чужисны, кор кулісны, кӧні уджалісны, мыйӧн ноксисны. И вот татшӧм туялан уджсӧ ме лӧсьӧдлі ӧкмысӧд, 10-ӧд классъясын. Вот. И шуам, сійӧ велӧдысьясыс ас кадӧ вӧлӧмкӧ Коми му туялан котырын зільысьяс. И фотография аддзи 91-ӧд воын, найӧ сэні пукалӧны, Сыктывкарӧ волӧмаӧсь, вот тадзи, кутшӧм ногӧн ставыс тайӧ йитчӧ. Вот ме, шуам, школа кадсянь заводиті чукӧртны аслам рӧдвуж йылысь юӧрсӧ. И ӧнiӧдз вот ме тайӧ уджсӧ нуӧда. А мукӧдыс тайӧ тема дорас бергӧдчӧны, кор нин асьныс нин лоӧны ыджыдджыкӧн, арлыдаӧн, и кутӧны чукӧртны быдсяма сикас материалсӧ, ёнджыкасӧ тайӧ фотояс да казьтылӧмъяс, шыӧдчӧны архивъясӧ, медым корсьны материалсӧ. Вот, и вот тайӧ чужан му туялысьясыс медся, гашкӧ, сэтшӧм ыджыд пай пуктӧны краеведениеас. То юалӧм локтіс, та вот тоже матын та сёрни дорас. Александр Чувьюров юасьӧ: быд районын эм Коми му туялысьяс котырлӧн юкӧнъяс? Быд районын. Абу дзик быд районын. Ми кор кутім паськӧдчыны, ми шыӧдчалім уна сиктӧ, юрсиктӧ ёнджыкасӧ, да, медым налӧн веськӧдлысьясыс пырисны миян котырӧ, правление. Вот, кодъяскӧ зіля уджалӧны, йитӧдсӧ кутӧны, мукӧдыс озджык. Но ми зілям водзӧ во вылӧ паськӧдны век. Вот, шуам, миян Изьва, Удора, Сосногорск, Ухтаӧ, Сыктывдін район, Сыктыв район, Кӧрткерӧс, Мылдін район. Вот, сэтысь миян эм йӧз, кодъяскӧд ми йитӧдсӧ кутам. Но водзӧ вылӧ ми тшӧтш кутам паськӧдчыны, сы вӧсна мый ми могъяс миян ас водзын абу векниӧсь. Кӧсъям водзӧ паськӧдчыны и чукӧртны. А сідзсӧ вот кор ми конференция юӧртам, ми быдлаӧ ысталам юӧрсӧ. И локталӧны ёна уналаысь, зільӧсь татӧн войвывса каръясысь йӧз. Сы вӧсна мый эмӧсь сэтшӧм конференцияяс, кодъясӧс нуӧдӧны школьникъяслы. И тайӧ докладъяснас найӧ тшӧтш кӧсйӧны петкӧдчыны мукӧдлаас. Тані вот колӧ шуны, мый Коми му туялан котыр кындзи краеведческӧй уджсӧ нуӧдӧны унаӧн, огӧ сӧмын ми. Весиг Сыктывкарын тайӧ уджсӧ котыртӧны некымын учреждение. И научнӧй институтъяс, и Сыктывкарса университет, музейяс котыртӧны конференцияяс, библиотекаяс, и районъясын, каръясын тшӧтш сідзжӧ. И шуам, ми татӧн абу ӧткӧнӧсь, да, ми накӧд ӧтвылысь мукӧдторсӧ вӧчам. Кӧнкӧ миянӧс корӧны, кӧнкӧ ми найӧс корам. Вот, и татӧн, шуам, миян конкуренцияыс абу, сы вӧсна мый быдӧнлӧн асланыс могъяс, да, вот, и сэсся миян, ми сэтшӧм, позьӧ шуны, зонтичнӧй миян организацияыс. Вот. Ми виян позьӧ пырны быдӧнлы, миян восьса. Позьӧ шуны, весиг ми ӧтмунӧм, краеведъяслӧн ӧтмунӧм, и миян дорӧ позьӧ пырӧдчыны кӧть кутшӧм кадӧ, кӧть кор, и быдӧнлы радӧсь. Быдӧнлы, да. Да. Со нӧшта ӧти юалӧм Елена Хозяиновасянь локтіс. Кутшӧм медся ыджыд восьтӧмъяс лоӧны тайӧ 100 вонас тіян серти? Тайӧ зэв сэтшӧм ыджыд юалӧм. Висьталі нин, мый 20-ӧд воясын сэки восьтӧмторъясыс вӧліны ёна унджык, да. Музей, архив восьтӧмъясыс ыджыд пай пуктісны, медым Коми муын вӧлі вылыс тшупӧда велӧдчанін. Вот, тайӧ уна вося удж, переписка властькӧд, Москвакӧд, вот, медым восьтісны татшӧм вылыс тшупӧда велӧдчанінсӧ, пединститут вӧлі восьтӧма. Тані вот тшӧтш пайыс зэв ыджыд. Коми кывйысь учебникъяс дасьтӧм, алфавит, ог нин шу, да, Молодцов, Василий Александрович Молодцов, коді алфавитсӧ лӧсьӧдіс. Вот, и сійӧн вӧдитчисны ёна дыр кад чӧж. Тайӧ ставыс йӧз, кодъяс йитчӧмаӧсь Коми му туялан котыркӧд. Вот, и сэки унатор вӧчисны. Вот, но тані ме ачым фольклор туяла, да ме вот верма ёна унджык висьтавны, мый Коми му туялан котырнас кор лӧсьӧдісны фольклор да этнография комиссия, найӧ лӧсьӧдісны уджтас, код серти кутісны чукӧртны материалсӧ став республика пасьта, и коми, и роч фольклорсӧ. И вот тайӧ ыджыд коллекцияыс колис миян национальнӧй музейын. И сійӧ тайӧ материалнас ми ӧні вӧдитчам. 100 во сайын чукӧртӧм материал. Студентъяс ёнджыкасӧ чукӧртісны. Коми му туялан котырӧ пырысьяс. Мукӧдыслысь нимъяссӧ, гашкӧ, ми ӧні ог нин тӧдӧй, да? Мукӧдыс сӧмын на велӧдӧмаӧсь, велӧдчӧмаӧсь гижны, но гижӧны нин и мӧдӧдӧны материалсӧ. Вот татшӧм вот материал чукӧртӧмыс, тайӧ тшӧтш зэв ыджыд пай. Артмӧ, мый тайӧ краеведениеыс, ас му туялӧмыс, тайӧ абу просто хобби. Тайӧ сэтшӧм сьӧкыд, зэв колана удж. Абу хобби, а удж. Тайӧ, да, тайӧ, но позьӧ шуны хобби. Уналы тайӧ хоббиӧн лоӧ. Сы вӧсна мый медым найӧ гӧгӧрвоисны, мый найӧ пуктӧны тӧдчана пай, сійӧ колӧ кад коласт. Шуам, сійӧ жӧ 100 во сайын, кор чукӧртісны школьникъяс фольклор, найӧ эз гӧгӧрвоны, мый найӧ пуктӧны зэв ыджыд пай коми фольклор, культура туялӧмӧ ыджыд пай пуктӧны. Ӧнія кадӧ миянсӧ гӧгӧрвоана, мый тайӧ материалыс, эз кӧ гижны, ме эг и тӧдӧй нинӧм эськӧ. Вот, а найӧ сэки шыӧдчисны, найӧ, да, тшӧтш вочакыв гижам, мӧдӧдам тайӧ материалсӧ. Вот. То юалӧм. Но и дзик сідзжӧ и ӧні миян, кодъяс вот, шуам, кодлыськӧ фотография аддзасны, да, вот, ме видзӧдлі передача вот сійӧ жӧ Трошев йывсьыс, Трошевыскӧд, да, вӧлі, коді корсьысьӧ йӧзсӧ. Найӧ вот мыйкӧ та йылысь кутасны ёна паськыда сёрнитны уна во мысти на. Вот, налысь пайсӧ кутасны гӧгӧрвоны во 10, 20 мысти, кор вот, шуам, збыльысь гӧгӧрвоасны, мый найӧ вӧчисны. Сідзкӧ, быд лун ми кутшӧмкӧ история сэтшӧм. Да, ми ӧнія кадӧ вӧчам история, и вот. История, да. Тайӧс гӧгӧрвоны оз ставныс, гашкӧ. Вот, но ми зілям висьтавны быдӧнлы, вот, мый ті пуктанныд пайсӧ историяӧ ӧнія кадӧ нин. Александр Пивкин юасьӧ: а туявлысӧс кодкӧ кысь босьтчисны зыряновкаяс Сибирын да зырянов овъяс? Тайӧ уже были сэтшӧм узкӧй. Да, зэв векниджык. Но та серти позьӧ шуны, мый та йылысь гижлісны унаӧн. 20-ӧд воясянь нин гижлісны найӧ, кодъяс туявлісны коми войтырлысь историясӧ. Тані Подоров ним, коді гижліс коми войтырлысь история. Абу Коми мулысь, абу Коми республикалысь, а коми войтырлысь история. Сійӧ кадсяньыс нин паськыда гижлісны, вот мый эмӧсь татшӧм нимъяс Сибирын, и дерт найӧ артмисны эз сідзи прӧстӧ, да? Вот, а сы бӧрын сэсся унаысь нин тайӧ тема торъяс матыстчылісны. И профессиональнӧй историкъяс, туялысьяс, и краеведъяс, вот, кодъяс туялісны, мыйла, кутшӧм ногӧн да нимъяс сэтчӧ веськалісны, да, быдӧн тӧдӧ, вот, мый Дмитрий Зырян сэтшӧм вӧлӧма. Вот, вӧлӧмаӧсь йӧз, кодъяс 13-ӧд, 14-ӧд нэмсянь, тасянь мӧдӧдчылӧмаӧсь Коми му пыр Урал сайӧ, водзӧ, Сибирӧ, вот, тышкасьлӧмаӧсь, паськӧдӧмаӧсь роч мулысь территориясӧ, паськӧдӧмаӧсь, воӧмаӧсь Аляскаӧдз, вот, тайӧ нимъясыс тӧдсаӧсь, вот, дерт, тайӧ Зырян нимъясыс петкӧдлӧны, мый тайӧ вӧлӧмаӧсь йӧз, кодъяс петӧмаӧсь Коми муысь. И найӧ, комияс, вӧлӧмаӧсь кыдзи казакъясӧн, кодъяс роч мулӧн служба вылын вӧлӧмаӧсь и паськӧдісны сылысь территориясӧ. Вот. А сідзсӧ ӧд ӧнияджык, ӧнія кадлань матынджык эмӧсь збыль нин историческӧй источникъяс, кытысь позьӧ тӧдмавны, коді тайӧ татшӧм йӧзыс, да, вот кодъяс, шуам, 18-ӧд, 19-ӧд нэмъясӧ новмӧдалісны Сибирсӧ. Сэні ёна унджык нин сэтшӧм историяыс. Архив, весиг миян кӧ национальнӧй архивын уджалыштны, сэтӧні позьӧ аддзыны сідз шусяна, рочӧн кӧ, похозяйственнӧй небӧгъяс. Да. Быд овмӧсъяс, вот. И сэтӧні, шуам, лыддян кутшӧмкӧ семья йылысь, вот ме, шуам, Кулӧмдін вӧлысьт видзӧдалі, да, сэтӧні гижӧма. Вот тайӧ мортыс татшӧмтӧ воын мунӧма Тобольск губерния, овмӧдӧма. Вот, сылысь сетӧма паспорт, да, сыкӧд мунӧма гӧтыр, сымындатӧ пи, сымындатӧ ныв, арлыдсӧ, вот. И налы лэдзӧмаӧсь сэтчӧ вуджны Вологда губернияса казённӧй палата. Вот, и татшӧм юӧрыс ӧтик похозяйственнӧй книгаын, ну, 10, 20 вермас паныдасьлыны быд вӧлӧсь кузя. Быдӧнлы сідзкӧ позьӧ ставсӧ сійӧ аддзыны, лыддьыны, тӧдмавны, да, быдӧн миян пиысь вермас лоны ас му туялысьӧн. Алексей Николаевич, миян кадыс зэв этша коли. Ковмас янсӧдчыны сёрнисӧ, позис на унатор йылысь сёрнитны, эськӧ зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд миян дорӧ талун. Ме тіянӧс чолӧмала сэтшӧм ыджыд пасӧн, гӧгрӧс пасӧн, и сиа сӧмын став бурсӧ, и водзӧ на ветлыны кутшӧмкӧ экспедицияясӧ, туявны, корсьысьны, и мед тіян уджныд пуис. Аттьӧ зэв ыджыд. Ага. А казьтышта, эфирын вӧлі Алексей Рассыхаев, Коми му туялан котырын веськӧдлысьӧс вежысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсть, а сідзкӧ артмас выль сёрни. Та вылын миян уджтас помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.